akuti ndingapange bwanji kuti ma contacts azionesa profile picture. Tatiye ndioneseni kuti timatani. Ndi chimene mayenera kuchita ndikupita ku phone kapena ku contacts. Kenako tipita apa pa contacts. Ndi apa ndingosankha phone number iliyonse, ndi ndasankha imeneyi, ndipita apa. Kenako ndipanga pa edit. Kenako tipanga apa. Kenako tipanga gallery. Ndi kuti apa ndingosankhano chithunzi chimene ndikufuna kuti ndiyikepocho. Ndi poti ndasankha ichi ndiyikapo chimenecho. Ndi apa tingochika kuti chizioneka patipati. Kenako tipanga done. Kenako save. Zikatero zimakhala kuti zatheka, tapanga add profile picture ku contacts. Ndi kuti akamayimba izioneka chonchi. Ngati mufuna kuti ma videos kana amene wawa asamakuphonyeni, asaiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.